Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata jilatanaka, kullakanaka, arumt'anipxsmawa aka sábado willkta qhantatina, Jesucristona sutiparu. Mä kutimpi, jumanak taypina jikxatastan ukata. Aka Radio Tercer Éxodo, jawka tuqiwa purt'antan may kutimpisa, jumanakampi parlt'asiñataki Diosan arunakapa. Jumanakan jilatama siempre, hermano Lino, Diosax bendispan sanipxsmaw. Ukhamaxa, kunjamatix tiemponakax ratukiw sari, yasta aka phaxsixa, aka mayo phaxsix yastaki tukuyaraktanwa. Ukhamarakiwa, jakañax urut uru pasawayi. Jisa munat jila, munat kullaka, ukampisa, kunja kusisiñasa, Diosan thakipankaña, kunja kusisiñasa, Diosaru arkiriña, Diosaru iyawsiriña, kunalaykutix sapa ururakiw jak'achasisktanxa, Diosana jak'aparu. Diosay bendispan, ukhamax aka alwatanxa, Diosat mayt'asiñäni, ukatsti continuwt'añäni, parlt'asisa, kuntix pasiri sábado parlt'astanxa, ukapachpa temat parlt'asiñänix, Diosan yanapt'apampi. El pecado de la lengua. Laxrana juchapata, wan ukax laxrana jucha luratapata. Jay uka tuqitwa parlt'astanxa, ukhamax continuaskakiñäniw aka alwatansa, Diosay ukhamax yanapt'istpa. Nayraqatxa, Dios Awkiru yuspagart'awañäni. Alaxpach akapach luriri Señor Jesucristo, jumaruwa aka willkta qhantatinxa yuspagaransma. Jumaxa munasiñam layku, khuyapaysiñam layku, mä alwatampis qhantatiyasipkista. Ukatwa Señor jumaru yuspagaransma. Jumaraki Dios taqi wawanakamaru aka alwatanx p'arxtayam, ukatsti khitinakatix niya qhantayasipxi aka radio, jupanakarus bendist'arakim, jumapachparaki parlxayt'am aka qullana musq'a arunakama. Señor Jesucristo arunakamaxa sinti musq'apuniwa. Arunakamaxa chiqansa chiqapapuniwa. Uka arunakamawa wiñay jakañaxa, uka arusti jumapachpätawa. Señor Jesucristo, qawqhaninakatix niy aka alwatanx ist'apxi, y qawqhaninakatix ist'apxani todavía, Señor, jumax bendist'am taqi ist'irinakaru, entiendiyarakim aka qullan arunakama. Ukham sasaw Señor mayt'asma, nayats amtt'asirakita, nayax simplemente aka radionx uskt'astwa como mä instrumentjam. Jumaki usma, Señor, aka instrumento, aka microfononaksa, taqikuna. Khitinakatix aka radio apnaqt'ki, uka técnico jilanak kullakanakarus jumax bendist'arakim. Ukhamat Dios, aka arunakamaxa wali suma qhana mistañapataki, taqi ist'irinakataki. Ukham sasaw Señor mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru. Amén. Ukhamapan. Ukhamasti munat jilanaka kullakanaka, apst'asiñäni Santa Biblia, ukat Diosan arunakapa liyt'asiñäni, kunjamatix pasirixa niya parlt'astanxa, jay ukat juk'ampi parlt'asiwayañäni aka alwatana. Gloria al Señor. Ukhamax taqt'asimaya Santiago qillqata. Ukaw jitatwa Diosan arunakapa liyt'asiwayañäni mä kutimpi. Niyaw pasirix liyt'astanx, pero munaskaktanwa todavía wastatampis liyt'asiña. De repente alguien pasirixani ist'awaykchiti, aka alwatanwa ist'aspa primera vez. Entonces wakisiwa Diosan arunakapa liyt'asiwayaña. Ukhamaxa, Santiago capítulo 3, versículos 1, ukhat nayraqataru liyt'asiwayañäni, inas waljpach textonak liyt'asiñäni, aka alwatan parlt'asiñasataki. Hermanos míos, no os hagáis muchos maestros, sabiendo que recibiremos mayor condenación. Porque todos ofendemos en muchas cosas. Si alguno no ofende en palabra, este es varón perfecto, y también puede con freno gobernar todo el cuerpo. Gloria al Señor. Verso 3. Diosan arupaxa saskakiwa castellanuna. Y aquí nosotros ponemos frenos en las bocas de los caballos para que nos obedezcan, y gobernamos todo su cuerpo. Mirad también las naves, aunque tan grandes y llevadas de impetuosos vientos, son gobernados con un muy pequeño timón por donde quisiere el que las gobierna. Así también la lengua es un miembro pequeño y se gloria de grandes cosas. Y aquí un pequeño fuego, cuán grande bosque enciende. Y la lengua es un fuego, un mundo de maldad. Así la lengua está puesto entre nuestros miembros, la cual contamina todo el cuerpo y inflama la rueda de la creación y es inflamada del infierno. Porque toda la naturaleza de bestias y de aves y de serpientes y de seres de la mar se doma y es domado de la naturaleza humana. Pero ningún hombre puede domar la lengua, que es un mal que no puede ser refrenado, llena de veneno mortal. Con ella bendecimos al Dios y Padre, y con ella maldecimos a los hombres, los cuales son hechos a la semejanza de Dios. De una misma boca proceden bendición y maldición. Hermanos míos, no conviene que estas cosas sean así hechas. Dios bendiga su palabra. Diosax bendispan, ukhakam liyt'asiwayañäni. Kunja musq'apunisa Diosan arunakapax. Kunja sustjaskayarakis. Jisa. Diosan arunakapaxa chiqana chiqapawa, munat jilanaka, kullakanaka. Ukhamïpansti jumaxa uskt'awayamaya atención aka alwatana, ukhamata juk'ampi Diosan arunakapa parlt'asiñasataki. Pasiri sabadoni parlt'anipxsmaxa. Ukhamarakiw pasiri domingos repitt'asiski. Jichha sábado qhantatina arumarji, domingo qhantatis igualukwa repitt'asiskani. Ukhamaxa, jumax ist'staxa, munat jila, munat kullaka, awist'arakimay yaqha jaqi masimaru, jila masimaru, kullak masimaru, awist'am. Khitinakatix aymar laxra parlt'tanxa, jupanakaru jumax awist'am aka radio tuqi Diosan arupax parlasiskatapa. Ukax jach'a bendicionaniw. Ukhamasti, niyawa pasiri programat qalltawaytanxa. Pecado de la lengua. Ukax aka laxrana jucha luratapata. Aka laxra tuqit. Uka laka tuqit, porque uka laka manqhankiw laxrax. Ukat parlt'astanxa. Aka alwatansa parlt'asiskakiñäni juk'ampi. Aka qillqatanakanxa niyawa liyt'awaytanxa, Kunjamatix Diosan arunakapax sixa. Aka laxraxa aka cuerposankiw, wali jisk'akiwa. Pero sin embargo, aka laxrax chiqpachas mä ninjamaw aqatayna. Aka laxraxa wali jiwayiri venenon phuqhantatätaynawa. Ukaw jach'a llakisiñaxa. A vecesaxa janiw ukhumax piensktati. Ukat urasax uka lakam tuqix aka laxrax parli kunaymana jan wali arunak. A vecesax kuns aka laxrax arsukiw. Aka laka tuqi janiwa frent'añ puedktanti. Kunalaykutix aka laxrax janiw kunjamats domint'añjamäkit, frent'añjamäkit. Ukaw jach'a llakisiña. Yo no sé, jumaw yattaxa, kunjamächï juman laxramax. Ojalá kunjamtï aka qillqatanakax jiski, jan ukhamäkaspati. Porque aka qillqatanakanx liyt'tanwaki aka laxraxa ninätapa, venenon phuqhantat jikxatasitapa, y aka laxraxa mä jisk'aninax nakhantki wali jach'a muntinakxa, jay ukhama arsutapampix, parlatapampix, jan wali engaño, k'ari arsutanakapampix q'al nakhantatapa. Kunja ukax llakiskayas. Munat jila, munat kullaka. Taqi animalanakas domint'atäspaw, mansuchjatäspaw siwa. Pero aka laxrax muchas veces janiwa jiwasax domint'añ puyktanti. Más bien laxrax jiwasaru doministu. Wali jisk'itakiw, pero jiwasaru apnaqañ munistu. Diosay aka alwatanx ch'am churistpan. Jiwasanakaxa Diosat mayt'asisa, Diosan ch'amapampi aka jisk'a laxraru apnaqañataki, qhaqt'añataki, aka laxrax jiwasaru obedeceñapataki. Aski arunaka laka tuqix mistsuñapa, aski bendición arunaka aka laxrax arsuñapa. Jan aka laxraxa ninäñapataki, jan venenon phuqhantatañapataki. Oh, munat hermano, liyt'awaytanwa, verso 10 ukanxa, Santiago 3:10 ukanx siwa: De una misma boca proceden bendición y maldición. Ukax kunja, kunja sustjaskayas. Aka lakat misti siwa bendición aru, aka laxrax arsu. Uka laxra tuqiwa, aka laka tuqiwa, yast Dios Tatay, alabanzas, q'uchunaksa q'uchtan, yast bendistan, Diosan sutipa. Ve? Pero ichax uka pachpa laxra, aka pachpa lakatwa, maldicionanakax mistsuraki. A veces jaqi masis contra, jilatanakas contra, amigonak contra, vecinonak contra, o kunja ukax llakiskayasa. Ve? Aka pachpa lakat, uka pachpa laxraw ukham bendice. Diosaru, q'uchu, yupaychi. Pero ichax uka lakatrakiw mistaraki maldición. Jaqi masinakas contra, vecinonak contra, jilanak contra, familia contra. O kunja ukax llakiskañas. Ukatwa textoxa sixa: No conviene que estas cosas sean hechas así. Entonces janiw wakiskaspat ukhamañapa. Janiw aka laxratx, aka laka tuqix mistkaspati, al mismo tiempo bendición, al mismo tiempo maldición. Jan ukax aka laka tuqixa, creyentenakanxa, bendicionakipuniw misttañapa. En primer lugar, Diosataki. Ukxarusti, jaqi masisataki, vecinotaki, amigotaki, familiataki, jila kullakanakataki, taqinitaki, bendicionakipini. Ukhamañapaw, porque ukham Diosax muni. Jay ukatha wakisi aka laxraxa frent'atañapa. Porque aka laxrax siemprepuniwa bastante, bastante juchanchasi. Mä qawqha textonakaw utji, anutt'ata, ukanakaru jichhaxa sararakiñäni. Salmo 39 thaqt'asiñäni kamsis ukawjanxa. Mirq'i Testamento, Salmo 39. Gloria al Señor. A ver, Diosan arunakapa, ukhamax thaqt'awayañäni. Jumax lapisanistas anutt'asim, Biblianistas markt'asim, ukat mayampis mayampisa jumaxa liyt'askarakït. Ukhamaxa Salmos 39, verso 1, ukawjanxa akham siwa. Yo dije: "Atenderé a mis caminos para no pecar con mi lengua. Guardaré mi boca con freno, en tanto que el impío fuere contra mí". Gloria al Señor. David, Diosan sirviripa, qullan ajay tuqupax arsuwayi: "Atenderé a mis caminos". Nayaxa uñakipt'asipiniwa saräwixa, kawkïr thakinjamtix sarkta, uñakipt'asiwa. Qhipaxa, nayraxa, ch'iqa tuqi, kupi tuqi, uñakipt'asi. Jani aka laxraxampi juchañchasiñaxataki. Uksixa akanxa, para no pecar con mi lengua. ¿Ve? Jan laxraxampi lakax tuqi juchañchasiñaxataki. Uñakipt'asi. Taqi tuqi. Jisa. Ukatsti siwa: "Guardaré mi boca con freno". Aka lakaxaxa mä frenompjama uskt'atäpan. Gloria al Señor. Munat jila, munat kullaka, ¿janiti jiwasax ukham mayt'asiraksna aka alwatansa Diosaru? ¿Janit jumax ukham mayt'asirakisma Diosaru, aka David, Diosan sirviripjama? Davidax mä reyïnwa, ¿janicha? Ukat jupax Diosarux sänxa: Tatay, nayax thakix uñakipt'asï, saräwixa uñakipt'asï. Nayra tuqi, qhipaxa, ch'iqa tuqi, kupi tuqi, ukhamat jan aka laxraxampi laka tuqix juchañchasiñaxataki. Aka lakaxsti, laxraxsti, mä frenompi uskt'atäpan. Gloria al Señor. ¿No? Para no pecar con mi lengua, guardaré mi boca con freno. Kunja ukax kusisiñas. Chiqpachas. Jumax jila, kullaka, amuythapisisma. Aka David Diosan sirviripjama. Kawkïr thakinjamtix saraskta. Yo no sé. Pä thakit Diosax parlistu, ¿janicha? K'ullk'u thaki alaxpachar puriyiri, anchu thaki ukax infiernoru irpiriraki. Kawkïr thakinjamaxay jumax sarsta. Yo creo que creyentenakaxa sarasktanwa k'ullk'u thakinjam, uka k'ullk'u thakixa Señor Jesucristowa. San Juan 14 lït'tan Diosax siwa: Nayätwa thakixa, nayätwa jakañasa, nayarakïtwa chiqasa, ¿sí o no? Entonces, Jesucristowa. Uka thakinjam sarstanxa, de todas maneras, uñakipasiñäni amuyumpi. Jani aka laxra tuqi, aka laka tuqi juchañchatäñataki, ni juchañchasiñataksa. Jan ukax más bien aka lakasxa, aka laxrasxa, frenompi uskt'atäpan. Kunjamatix Davidax akanx sixa, lakaxaxa frenompi uskt'atapunïpan. Oh, gloria al Señor. Ojalay lakamax, laxramax, frenompi uskt'atäspa. Ukat jumax controlt'asma uka laxraru. Ukhamat uka laxraxan aka laka tuqi kuna jan walinaks arsuñapataki. Ni kuna maldicionanaks jan ukaxa bendición mistsuñapataki. Diosataki bendición. Jaqi masimataki bendición. vecinotakis bendición, trabajon uka trabajir masimatakis bendición, jilata utamans esposamatakisa bendición, uka laxrax arsuspa lakam tuqi. Kullaka utamans kawkhans esposomataki también uka laka tuqi uka laxraxa bendición arsurakispa. Wawanakatakis ukhamaraki. Ya. Pero kunapachatixa aka laxrax a veces supayax usañ munaspa, mejoraspa frenompi uskuntaña, Diosat mayt'asis. Ve? Ukaw lït'atanxa aka Salmos 39:1 ukanxa. Lït'askakiñän juk'ampi. Evangelio de Mateo, Machaq Testamento, ukar sararakiñäni. Diosax kamsarakis ukawjan. Evangelio de Mateo, capítulo 12, versículos 34, 35, 36. O uka parte qillqatanakan wali nusparkayaw Diosan arunakapax. Arsu, aka laxrat, aka lakat. Miri, kamsisa, aka Mateos 12, verso 34 ukanxa. Sasaw si castellanonxa: Generación de víboras, ¿cómo podéis hablar bien siendo malos? Porque de la abundancia del corazón habla la boca. El hombre bueno del buen tesoro del corazón saca buenas cosas. Y el hombre malo del mal tesoro saca malas cosas. Mas yo os digo que toda palabra ociosa que hablaren los hombres, de ella darán cuenta en el día del juicio. Porque por tus palabras serás justificado y por tus palabras serás condenado. Dios bendispa uka qullan arunakaru. Wali, wali sustjaskayaw. Mä martillumpjamaw liq'intistu aka Diosan arunakapax. Puraparin espadampjamaw chhuqhuntistu. Jumaru nayaru. Akan Diosan arupax siwa, katarin wawanakapa. Kunjamaraki uka laxra, uka laka tuqisti jan wali jaqïkasinsti, jan aski jaqïkasinsti, suma arunak parlapxasmasti, siwa akanxa. Wal walist'am jila kullaka. Diosaw ukham saski aka Mateo capítulo 12, 12, verso 34. Castellanonx siwa, generación de víboras. Ukax kamsañch muni. Katarin wawanakapa. Kunjamaraki jan wali jaqïkasinsti, jan wali warmïkasinsti, wali askinaksti, uka laxram tuqi, uka lakam tuqisti parlapxasmasti. Kunalaykutix aka laxrax, aka lakas, kunatix chuymanki, ukatwa arsu, ukatwa parli aka laxrax. 35nx saskakiwa, mä chachaxa kuna askinaktix mä tesoror uñtat chuymapar imaski, ukanakakiwa lakap tuqix uka laxraxa arsu, ukat jupax askinakwa uka chuymap tuqix apsu laka tuqi. Khitïkitix jan walixa, kuntix chuymapanx uka jan walinak imkixa, ukakirakiwa uka laxrax laka tuqix arsuraki. 36anx siwa, nayasti sapxsmawa, kuna jan wali arunaktix mä chachax, mä warmis parlanixa, arsunixa, uka laka tuqix, uka laxra tuqisa, jay ukatwa juicio urunxa Diosarux cuenta churapxani. Arsutam tuqiw jumax askit uñt'atayäta, arsutam tuqiwa jumaxa condenatayäta. Mä arunxisnawa, parlatam tuqi, uka laxramax parlkanix, arskanixa, uka tuqiw jumaxa qhispiyatayäta, jan ukaxa condenatayäta. Diosax bendispa. Kunja ukax sustaskayas, munat jila, munat kullaka. Bueno, juk'amp ukat continunt'askañäniwa, jichhax ist'awayañäni mä q'uchu, mä alabanza, ukampiw wakisiraki Diosarux jach'añcht'aña aka radiotpacha. Munata radio isch'ukirinaka, jumax ist'askakim, palt'asisktanwa laxrana jucha luratapata, pecado de la lengua, ukat palt'asisktanxa. Dios bendispan, ukhamax akaxaya, mä aski yupaychäwi Diosaru aka radiotpacha luqtawarakiñäni. Amén. Kunja, kunja kusisiñasa Dios Awkiru yupaychañaxa. Uka q'uchuxa mä jach'a mensajerakiw. Wakisiw Diosarux arkaña, jan qhiparu kutt'asa, jan jucharu kutt'asa. Munat jila, munat kullaka. Kunjamas jumax Diosar arkaskta? Janit jumaxa Diosankkasina, Cristonkkasina qhiparuñtkta? Diosankkasina, Cristonkkasina, Diosan thakipankkasina, janiti jucha lurañaru uka thakiru sarkta? Diosaw ukanakax uñt'atam. Uka q'uchunxa mä mensaje churistu. Wakisiwa taqi chuymampi Diosarux arkaña. Jupanakwa utji jiwaru atipañsa, jucharu atipañsa. Ojalay jumax Diosan ch'amapampi jucha lurañarux atipt'asma. Diosarakiw mä uruxa jiwañaru atipt'ayätam, porque Diosax siwa nayar iyawsirinakax jiwatänis jakaskakiniw, siwi. Diosax bendispan, Diosaw jiwarux atipt'i, ukat jiwasax atipt'arakiñäni. Gloria al Señor. Diosax bendispan uka q'uchuru, uka alabanzaru. Jichhasti, continuwt'askakiñäni. Kunja sumas, kunja qhanas Diosax parlistu. Evangelio de Mateo, capítulo 12, ukan liyt'atanxa. Laxra parlatam tuqiwa, askit, aski jaqit katuqatayät. Laxra arsutam, aski arsutam tuqiwa jumax justifict'ata, aski jaqita, qhispiyata, uñjasïta. Pero sitix uka laxra jan wali parlani, jan walinak arsuni, uka tuqirakiw jumaxa condenatayäta, ¿sí o no? Entonces, ukhamaxa aka laxrankiw qhispiyasiña y condenación. Jakaña, jiwaña. Kunja ukax nusparkañasa. Munata jila, munat kullaka. Ukatha wakisi aka laxrax mä frenompjama uskt'atañapa. Aka Proverbios capítulo 18, ukawjan akham sarakiw. Liyt'askakiñäni Diosan arunakapa. Proverbios 18, versículos 20. Castellanonx siw akhama: Del fruto de la boca del hombre se hartará su vientre. Hartaráse del producto de sus labios. La muerte y la vida están en poder de la lengua. Oh, gloria al Señor. A ver, acá versículo 21, mayamp liyt'a castellanun. La muerte y la vida están en poder de la lengua. Y el que la ama comerá de sus frutos. Gloria al Señor. Qawqha nusparkayaska arunakax, pero chiqa arunakaw. Sarakisa, jiwañasa, jakañasa, uka laxrankiw sarakisa. ¿Ve? Jiwañasa, jakañasa, uka laxrankiw. Munata jila, munat kullaka. Wali profundo aka arunakax. Diosan arunakapaw. Ukatwa khaya Santiago libronx six. Uka laxraxa venenon phuqhantataw siw. Sitix venenon phuqhantatächixa, uka laxrampitix jumax mä jaqiru, mä jaqi masimaru, kuna jan walinaks arsuta laxramampi jupa contra, ukampix jumax venent'kasmas ukham jiwayxtapï. Y jumapachpas jiwantxaraktaw. Porque uka laxrankiw si venenox. Ukat aka Proverbios libronx sixa, la muerte y la vida están en el poder de la lengua. ¿Ve? Aka laxraw munañani. Uka laxran munañapankiw siwa. Jiwañasa, jakañasa. Sustjaskayawanicha. Sitix uka laxramaxa jan wali arunak arsuni, uka laxramax maldicionanak, ñaxu arunaka, q'añu arunakak parlaskani, k'arinakaki, envidianakaki parlaskani uka laxramaxa, tukuyapax jiwañakipuniw. Enteramente cuerpopachaw q'ala. Infiernorus nukhuntkiriktam, ukham nukhuntamxa. Uka laxra, uka laxraw causable. Lakawa, uka laxrawa causi. ¿Ve? Ukankiw siwa jiwaña, ukankiw jakaña. Pero sitixa uka laxramax frenompi uskt'atänixa, uka laxramaxa, uka lakamas frenompi uskt'atänixa, ukapachaxa uka laxramax bendicionanak arsuni, uka lakatxa aski arunak mistsuni. Kunjamatix ninkharx Mateo libron liyt'tanx, capítulos 12nx. Aka laxrax uka lakas kuntix chuymankixa, sitix chuymanx aka manqhanx askinakapun utjchi, mä tesoror uñtatxa, entonces aka lakax laxrax uka askinakakipun arsuni, bendicionakipun arsuni, ukax kunja askinis. Pero sitixa uka jaqin chuymapana, q'añu, envidiasiñanaka, maldicisiñanaka, jan wali ñaxunaka uka chuyman phuqhantatäskani, jan wali tesoror uñtatxa, entonces laxrax lakax uka jan walinakakipuniw arsuni, parlani. Ukawa contaminani, ukaw jiwayani, juparusa, jaqi masiparusa, ukaw venent'ani. Ukaw jach'a llakisiñax. Ukatwa qillqatax aka alwatanxa, aka Proverbios capítulos 18, versículos 21, ukanx six castellanonxa: "La muerte y la vida están en el poder de la lengua". Gloria al Señor. Munat amigo, munat jila, kunjamakïpachas laxramax, kunjamakis lakamatx misti. Ojalaya aski arunaka, ojalaya aski suma edificantes arunaka mistaspa, wali jach'apuniw bendicitasma. Kunapachatix jumax parlktaxa, arsktaxa, uka arumax taqiniruw yanapt'aspa, bendecispa. Pero kunapachatix uka lakamatx, uka laxratx q'añu aruki, ninak saraski, venenok mistaski, ukampix jumaxa jaqi masimaruw venent'ta, Diosarus venent'arakta, jaqi masimaruw nakhanti, o ukampiw jiwayta, aun Diosarus, jaqi masimarus jumas jiwantaraktaw. Ukwa lurisiw laxrax. Ukaw laxran ch'amapax. Ukat laxraxa jani muchas veces fácil khitis apnaqkiti, dominkiti, qhaqt'kiti. Walja chacha warmiwa uka jisk'a laxrampix atipt'ayasi. Wali jisk'itakiw, pero wali munañaniw aka cuerposan. Uka jisk'a laxrax ninjamapuniw. Ukaw urasax nakhanti taqpach familia, ukaw nakhanti mä matrimonios, ukaw nakhanti a veces mä iglesiapach, ukaw nakhanti yasta mä vecin taypinsa. Uka jisk'a nina, uka laxra. Oh Dios, jumakiy wawanakamarux uskt'am frenompi. Qullan ajay tuqi, jumakiya cambiam. Jumakiya uka laxrarux, kunjamas caballonakarux lakapar uskuntat mä frenompi, jay ukar uñtata uskuntam, ukaw oracionasax. Jumarus nayarus Diosax yanapt'istpa, munat jila, munat kullaka. Aka laka tuqix, aka laxrax askikipuni arsphax. Ukapachawa Dios tuqitx bendecitañäni. Ukapachawa aka lakatx bendicionax mistani. Kunapachatix aka laxrax jan wali arsurjamani, jan wali parlirjamanixa, ratukipuni wakisi frenompi qhaqt'aña. En el nombre de Jesucristo. Diosax alabatäpan. Mä textomp liyt'askakiñäni. Proverbios capítulo 10. Ukanx siw akhama. Proverbios 10 thaqt'asiñäni. Verso 19. En las muchas palabras no falta pecado, mas el que refrena sus labios es prudente. Verso 20, ukanx sarakiw castellanun. Plata escogida es la lengua del justo, mas el entendimiento de los impíos es como nada. Gloria al Señor. Diosax bendispa. Aka arunakanxa Diosax siwa. Kunapachatix maynix wali parli, uka laxrax wali, mä challujam wist'iki laka manqhanxa. Uksaru, aksaru, kunanaks parlanuqi, kunapachatix ukham maynix wali parlanuqi, laxrampi yasta, uka laxrax, uka jisk'a laxrax wist'iknaqi, mä challwar uñtat laka manqhanxa, ukapachax janipuni juchax faltkit siwa. En las muchas palabras no falta pecado. ¿Sí? Kunapachatix uka laxrax ununaq uksaru, aksaru yasta. Kunaymana parlanuqi, arsu, ya. Mä katar uñtata q'iwinaqti laka manqhanx aka laxraxa, kunapachatix ukhamäki ukkhax juchax utjapuniw siw. Juchax yasta utjapuniw. Ukampis khititixa frenompi uka laxraru, uka lakapar uskt'kixa, ukaxa mä aski amuyt'asir jaqiwa siw. Kunjamakïtas jila kullaka. Kunjamakis uka laxramax, uka laka manqhan purtasi. Janit uka laxramax a vecesax mä challwar uñtat yasta wit'iqnaqki. Janit ya mä víborar uñtatas q'iwinaqki, kunanaks parlanuqaki, kunanaks arsuki. Kunapachatix ukhamäxixa, entonces uka laxrax wali juchanakpun luri. Ukaw q'al enteramente aka cuerporux contaministu. Ukawa ajayurus contamini. Ukampiwa jan askïktanti Dios nayraqatanxa. Ukat parlt'asisktanxa el pecado de la lengua. Laxrana jucha luratapa. ¿Entiendtaxaya? Jumax sikismaw kunarak ukast kunjamarak laxrast juch luraspas. Janiw laxraxa, Bibliax siwa, mä venenjamawa. Laxraxa mä ninapuniwa. Laxraxa mä jan walipiniwa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Ojalá aka arunakax jumarux yanapt'iriktam. Ojalá jumax entiendisma. Diosaw aka programa wakichi aymar laxra parlt'irinakataki, entiendiñasataki. Aka alwatanxa Diosawa parlxayasktam jumaru. Sitix uka laxramax, uka laka manqhanx yasta, challwar uñtat wist'iqnakchi, víborar uñtat yasta q'iwinaqchi, kunja askispa sumax Diosar mayisisma, Dios Tata, frenomp uskuntit. Porque akan palabrax siwa, Diosan arupax, mas el que refrena sus labios o su lengua es varón prudente. Ya. Khititixa laxrap uskt'i lakapsa frenompi, ukaxa mä amuyt'asir chachapuniw siwa. Ya. Entonces, jila kullaka, amuythapisiñani. Mä aru akanx wal importante, versículos 20, Proverbios 10:20, ukanx siwa: Plata escogida es la lengua del justo. Gloria al Señor. Ukapï, hermanos. Khitinakatixa Diosana ch'amapampi, ajayupampi, uka lakapxa, uka laxrapsa frent'i, frenompjam uskunti, ukat uka laxrarux dominji, apnaqi, uka aski jaqin laxrapaxa, ajllt'ata wali suma metal qullqiru uñtatapuniw siwa. Castellanox sixa, plata escogida es la lengua del justo. Uk Diosax muni. Laxramaxa uka qullqi, uka quri metal wali valoranixa, jay ukaru uñtatañapa. Ukampix sañ muntxa, askinakakipuni arsusiñapa. Chiqakipuni parlasiñapa. Bendicionakipuni uka laxrax arsuñapa. Jay uka laxrapï plata escogida, ¿ve? Uka valorani qullqi, uka metal, ukan, ukar ajllt'ata, jay ukar uñtata, aski jaqin laxrapax siwa akanxa. Diosax bendispa. Ujal uka laxramaxa, uka qullqi metalar uñtat valoranispa. Ujal uka laxramaxa jan ninäkaspati. Ujal uka laxramaxa jan venenökaspati. Ujal uka laxramaxa jan q'añökaspati. Uka laxramaxa aka metal, aka qullqi, uka quri valoranixa, jay ukar uñtatäspa. Diosan arupax siwa, aski jaqin laxrapaxa, uka qullqi metalaru ajllt'ata wali valoranixa, ukar uñtatapuniw siwa. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kawkïri Diosan wawanakapana, Diosana aski ajllit wawanakapana, laxranakapax, parlatanakapas, ukkha suma q'aya, paciente, munasiñani, khuyapt'ayasiri. Janipuniwa khitirus kuna jan wals lurkiti, janiw utjkit ofensa, jan ukax bendicionakipuniwa. Uka laxrapï plata escogida ukax. Diosax bendispa. Pero khitin laxrapatix jan walinak parlaski. Khitin laxrapatix yasta kunayman q'añunak parlaski. Porque ninkharax liyt'awaytan Mateonx. Parlatam tuqiwa justificatayata, parlatam tuqiw condenatayata. Diosay yanapt'istpa. Ukhamaxa munat jila, munat kullaka, janira tukt'aykäsina, akaxay mä q'uchumpi Diosaru yupayst'awañäni, mä q'uchu, ukampi Diosaru jach'añcht'añäni, jiwasas kusisirakiñäni, Diosaru q'ucht'as, Diosax bendispa. Dios es nuestra única esperanza y nuestro pronto auxilio. En momentos de nuestra angustia y enfermedad, Él nos escucha y nos ama tanto. Nos alivia de cualquier quebranto. Nos da su mano poderosa para librarnos de la misma muerte. Por la mañana yo dirijo mi alabanza a Dios, que ha sido y es mi única esperanza. Por la mañana yo le invoco con el alma y le suplico que me dé su dulce calma. Y Él nos escucha, pues nos ama tanto y nos alivia de cualquier quebranto. Nos da su mano poderosa y fuerte para librarnos de la misma muerte. tristeza y ansiedad Cristo los mata. También elevo mi cantar al cielo, cuando a la tierra baja negro velo el sol se oculta, pero quiera Cristo a quien mis ojos en el sueño han visto. Así como las aves cantan por las mañanas, nosotros también invoquemos con el alma nuestra alabanza junto a ellos. Brilla su lumbre bienhechora mientras duermo. Pone su mano sobre mí si estoy enfermo. Me fortalece, me alienta en mi tristeza, pues es mi Dios, mi Redentor, y Él es mi dueño. Y al despertar por la mañana siento que Dios invade mi alma y pensamiento. Veo a Jesús, mi Redentor y amado, por mi pecado en una cruz clavado. Veo la sangre de sus manos que ha brotado. Veo la sangre borbotando en un costado. Una corona con espinas en su frente. La multitud escarneciéndole insolente. Pero qué dicha cuando al cielo sube, lleno de gloria en majestuosa nube. Pero qué dicha cuando al cielo sube, lleno de gloria en majestuosa nube. Gloria a Dios, gloria al Señor. Kunja sumas uka yupaychäwix. Criston winanakapatx uka wilax ullulliski sixaya. Ukhamaraki p'iqipxansa uka ch'aphi coronax uchantat q'al wilxa apsu uka ch'aphinakax. Uka wila tuqipi qhispiyatätanx, uka wilapi juchas, juchamanus pagawayix. Uka wilampipi Dios Awkix alasistux, ukatapi wakisix Diosaru sirviña, Diosaru arkaña. Jupat mayt'asisa, taqi laxrasa, lakasa, frenompi uskt'atañapa. Ukhamaxa palt'asisktanwa laxrana jucha luratanakapat, pecado de la lengua. Oh, munat jila, munat kullaka, kunjamakiki laxramax, kunjamakiki creyente jilata, creyente kullaka, juman laxramax. Uka laxrax ninjamaw siwa, uka laxrax venenowa siwa. Uka laxraxa kunayman q'añu arsuriwa. Uka laxraw jiwayi siwa. Uka laxra kawsawa maynix jiwi. Uka laxrarakiwa jakayaraki. Ukankiw ch'amax siw, poder de la lengua. Está la vida, la muerte. Uk liyt'awaytanxa. Ojalá jumax uka arunaka entiendisma, amuyt'asma, ukat jumax Diosar makhatasma. Diosaki jumarux mä frenompjama uka laxramaru uskt'awayiriktam. Janiw tukt'aykasina, mä qawqha minutonak utjkipana liyt'askakiñäni Salmo 51. O, perdón, Salmo 52. Salmo 52, uk munt liyt'aña. Versículos 2, akham siwa. Agravios maquina tu lengua, como navaja amolada hace engaño. Gloria al Señor. A ver, mayampi, castellanon. Agravios maquina tu lengua, como navaja amolado hace engaño. Amaste el mal más que el bien, la mentira más que hablar justicia. Has amado toda suerte de palabras perniciosas, engañosa lengua. Dios bendispan. Munata jila, munat kullaka, kamstas aka arunakatxa. Janiw akax nayan aruxäkiti, Diosan arunakapaw. Aka Diosan arunakapax jumataki, nayataki, taqinitakiwa. Diosaw aka alwatanxa jumanakaru, aka radio tuqi, aka instrumento tuqi parlt'asinipktam. Kunjamas laxrax juchanchasi. O munat jila, jichhax akanx sistuwa, uka laxramaxa makinapuniw siwa, jan walinak arsuña, jan walinak luraña, jaqi masimaru. A veces todavía Dios contra. Uka laxramaxa mä cuchilluru, navaja, ¿no? Cuchilluru, uka navaja wali suma arist'ataxa, wali suma filo sañäni, jay ukar uñtataw siwa. Engaño parlañataki, engaño lurañataki, k'ari arsuñataki. Munat jila, munat kullaka, munat amigo, munat radio ch'ukiri. Janit uka laxramax mä cuchillur uñtata wali suma ari, wali filo, dañuchjañataki, kharjañataki, kharintañataki, ukar uñtataki. Akanxa Diosan arupax siwa, uka navajar, uka cuchillur uñtata wali suma filo arichhutawa, engañañatakxa, engañjañatakxa, jan walinak lurañatakxa, jan walinak arsuñatakxa, laxramax siwa. O Dios perdonistpan. Uka laxramax makinapuniw, lup'ipuniw, jan wali arsuña, jan wali luraña, kunja ukax llakiskañasa. Jumax jan walinakpinwa muntax lurañxa. K'arinakpunwa muntax parlañxa, aski parlañat sipansa. Jan walipunwa lurañ muntax, aski lurañat sipansa. Munat jila, munat kullaka, amuythapisin. Dios perdonistpan. Kunjamakiki laxramax. Ojalá jan aka cuchillo, aka navajar uñtat wali suma filo arichhutäspati, jaqi masiru jan wali lurañatakxa. Mä creyente masirus. A veces axpaspa Dios contras. Aka laxrax mä cuchillump sasirakiwa. Uka tuqiw arux mistsu, ukat chhuqhunti maynirux. Wali filo, usuchji. Y muchas veces jiwayi. Ukatwa Santiagonxa sixa uka laxrankiwa, venenox. Jiwayiri venenox. Kunja ukax llakiskayas. Laxrana jucha luratanakapa, pecado de la lengua. Diosax qhan qhan aka alwatanx parlistu. Kunataynas aka laxrax. Aka laxrax mä jan walïtaynawa, mä ninätaynawa. Por lo tanto, Diosakiw frenompi uchantistaspa, qullan ajayu, aka palabra, machaq nacimiento, uka tuqikiwa frenompjama uskt'atäsna. Ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, aka alwatanxa, Diosay taqi jumanakaru bendispan. Akhakamawa parlt'anipxsmaxa, ukampins jutiri programanwa, juk'ampi parlt'asinipkama, pecado de la lengua, laxran jucha luratanakapat. Juk'ampi jumanakaru parlt'aniwayapxama, Diosaxa jach'ana ch'apa jumanakarux bendispan, yuspagaranipxsmawa ist'atanakamatha, ukhamaraki janipun armasipxamti, ist'añ aka radio, sapa sábado, 6 alwat nayra tuqiru, domingo alwanakasti uka pachpa horaru repitt'atäskaraki. Sitix jumax ist'astax por primera vez, awist'am amigumaru, vecinomaru, jilatamaru, awist'am. Jupanakax aka arunaka ist'apxañapataki. Ukhamasti, Diosay bendispan, jumanakan jilatama, hermano Lino, saniwayapxsmawa, jutiri programkama, Dios mediante. Ukhamasti, Diosampikiya. Gloria al Señor. Ukhamäpanistani. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.